Senti a me Io ti voglio bene E tu rica carino da questo mondo Si cresce troppo Qualcuno che ti vuoi spazzire coscia C'è sempre A me mi tocca nessuno da te Io faccio sorda per tutto quanto Chi tocca a me fa me la portafoglia sua Vai tu ti accattare la protezione Pincello pure tu Stai a me senti a me Mi fai a mezzo qualche macchina Ma pure quella bestia frate Ma che fa? Pagio è un'ottobo oggi E mangi E mangi Lì che buono tu